Bon, esaki ta e kulminashon di e camp ku nos tabata tin siman pasá, herfstvakantie, dia 13 luna pa djabièrnè, i awe nos a wak, nos tin e presentashon final pa e mayornan. Nos tin ongeveer un 25 mucha, un a kai afó, nos a awor ku nan ta pa 24. E ta di dos camp ku nos a organisá, pero e plan ta ku nos tin un programa amplio ku nos a bai sigui den otro sentro di barionan ta biniendo den futuro. Sigur sigur mi ke gradisí Cede Aruba pa yuda nos, VNO ku a yuda nos i Cultuur Oranje Fonds ku ta yudando nos kontinuamente ku instrumentnan etcetera pa e muchanan. Awe nos tin e proyekto ku nos a tin planeá basta tempu i ora nan a hasié luna pasá den vakansi ku e YMCA nos a hasi oportunidat pa e por bin kinan. E muchanan ta tin un siman di training, anto mi kier a ègt gradisí e Stichting di Asambleo pa hasi esaki posibel pa asina nos hóbennan por haña chèns di siña e e kultura di nos ku ta parti di nos. Mi kier a gradisí Sede Aruba ku a apoyá e proyekto aki, Sede di Bario Brasil i Stichting di Asambleo pa hasi esaki un éksito total.